Seshele yapvo shemedji mwema, mtsojo djaye. Woni ho mwenje. Pvanu pvanga si unu haza udjati. Mdrumshe hadji konga. Dawe dwani pveha. Woni ho mwenje. Na mwangalie shemedji wahatru. Mwana usha hadji ko, aha. Hayi, bo kurikambali, bo mdamadzi. Na? Mkolo. Tifundisa bo. Hata bashika zeka tusijua bo. Mbushi. Rimbala haraya. Sheleya, sheleya. Ayi, kwasi baka jorisa, bahana bia. Mazabu. Mazabu mdahoma. Unamjua? Mdahoma. La mnyuma mili mawe la Fumbuni. Roho hari kujanta hazini. Ngeho Komori. Roho da, sinta hazini. Allô. Waswili yapvo are. Madani kana ye mashindiyanu. Ni ya muzula mwana wa Madashafi na Mabobu. Mwanashe wa Fatumia Madabobu. Ayi, ara Madabobu. Mada. Hakika. Salamu alaikum, ana pvari djauna zaujati. Anu wasi wa zaujati sabakana inu mashuhuli ya. Yaani uzula mwana wa Madashafi na Mabobu. Mdjini Fumbuni, mwanashe wa Fatumia Madashafi, na mdzadze mwana, na Bobu, na Faiswali, na Zaujati. Naitamba. Inongoza cœlacanthe. Uri mdzima mdzana ngumhuwana. Idana damkolo ni mdrumshe ngwa djau. Ha? Una zahaba, una zahabu. Baada na beka nguru. Sio, akaona. Sawa, yange na. Ha? Ye wanidje? Bo Zauja. Tafadhali rutole mashuhuli ya masafari basi tunya Fumbuni. Ndani ndo tiangalia. Ha. Sha ya utide yaho, ya ode jotia. Te mashuhuli ya Fumbuni rione. Pvanu ngasi wa Zaujati. Pvala hula, rika hula ha mdzadze mwana, leo apvanga si wa Zaujati. Madame. Hata Fumbuni, hata leo. Tsaha mashili ya Fumbuni utrine mndru wa uka hindru. Ah, yo 5 sur 5. Hey, tsaha yo mndru wa uka hindru. Mndru alo mdjini Djongo, oh. Tsamba Djongo. Kula rotsola, tsamba Djongo, hau tsamba Djongo. Tsaha yo nda yao, nda yao, yao nde rakara laho, nda yao. Tiaba yo nda o mashuli ya juzi. Yao nde yanu. Angalia. Mwanangu Mshadia, tabakana kasi wa Zaujati. Mbe ndrovi ula dio raka ula mdzadze mwana, ula dakati raka umbize ye. Mwanashe watru apvanga si wahe zuki wahe. Dimanga udziro, ba dimanga, mashuli ya manga udziro, paka. Yawe, yawe. Kabatiso. Kabatiso. Kizo kabisa. Inde rugaya, inde djokolwa ni maeli ya nazi na madaba na dziwa. Ayi, pvanu rende. Katsina shingo. Mutu, no, katsina shingo. Ina shingo. Ame, aron kwa tuona, wazina, mafaranga kwa wazina. Msoba koja uzini, ufini. Mafaranga kwa ufini. Kama yo ha. Etso bishelezo. Ja filme. Ah, ya bwana kale so bishi mama farashani mwandzao. Ah, so bishi asena kwa jo. Ela kwa jamba wa madame Abubakari Mfaume. Mama Farasha Mfaume. Ayi. Hehe. Mafarasha. Na baba Musa. Ngono ila rakaya, ngono ila. Ngo jioni, mana ule wangalia. Ngo jioni, juzi. shahula sha mtsana. Shinde shahula sha mabwana harusi. Ndoka ubi hasalini bo mama, bo Madame Rama. Inde ndrovi yahe mabibi harusi. Inde nkuhu yahe bibi harusi. Inde nyama djosho. Sha bo rake djaisa mtsudjo shangaya. Mono nyumba manga, si manga ili lopani nuri, ndo dahoni. Sinyangu. Hayi, badja baka, tsamba, mimi, aba tsibiri shembo. Yao ya hingila mfo ya. Ewe, na menti. Hao. Wakisha be kamera itso himilia. Ashami, ashami. Abande ni filme o. Ha. Sibahi yao. Mdjodoro sambi baba ngamdjokana ka unu manga unu tsi mala, unu tsi mwangu. Ngandzo ndro pisho ndani yo tsi nyangu. Inu nde dini, inde shola sha mtsana. Shahe mabwana harusi. Sha ngamdjuwao wandru ra rilo Farantsa unu si utabiha swafi. Wallahi. Wallahi, wandru utabiha swafi. Yebale télé hauke djana so. Sisi, mpaka iheza. Niheza ku? Insha Allah, amina, kamwe. Wa khairi, wa khairi. Insha Allah. Lidjibiwa, yadjibiwa. Insha Allah, kamwe benzi na. Kene mwa, kamna mwa tsena, Rabbil Alamina. Samira Amada Shafi. Yintsi de dîner. Atoza rinde dîner ra. Ani ngasina zaujati apvaha inu. Apvo kandritsa izo swama apva ngamdjoka na hule, hule na hule. Wandru wala hula wadje hunu, tsi nyangu. Awe. Ndeku. Zaujati, zaujati. Okumbi nguo la Courneuve. O, Isha Tamaza Dania, okumbi nguo la Courneuve, bala Chinois. La bala Chinois, la Courneuve. Kapvatsi mdru tsudjo pvahe Chinois. Amrongozo ndo lonu Paris, sha tsi la djumlo Komori. Oye mdru nuzise ka okumbi nguo daho. Mwensha, okumbi nguo pvala he Chinois, la Courneuve, pvala msidji wa Makomorien. Ok. Eba kamtsudjuwa mazina. Ihunguride hutsina mazina. Ninga mdjifilme mimi. Djusele saluka, djusele saluka. Yo, bela gari. Ah, na bako bale gari, ndio shida bale zinu kwa pia. Gari na makamioni ndio wote. Mada Shadia, ngamdjuo. Ngodjo dja una haraka bo mwana hangu. Udjangare mdrumme haho. Bo mwana Shadia, ngodjo dja. Yewe, maka mtsurele. Unu udziro manga na mangalie, ngartsuko pvi hondani. Ngartsuko pvi hunu ndani. Ayi, mdrumme mwana hangu, mwana Leblanc Faume. Mi nde masarufa mva yao yao. Mba Yasin. Amoro za udjati. Mwaza Hadji Kwanga. Manga tsuko pisho ndani mtsudjo shangaya. Ewa. Ehe. Bodu. Ewe ndawe mkaba mwana hangu. Mwana dunga mfaume. Dana Shadia ngono manga, wangutsopisha unu ndani, undo ndani. Wonere tari lupia undo ndani, bwa wana mlo Komori. Undo ndani. Wamla rendez-vous midi, ngamono tasi. Yo, ah? Ate mbwini djo kawisa yo ndawo, na mwone bwana. Umwe na Shadia, ngodjo dja manga udje uone. Wanu kwatsuko pisho ngo ndani, ngali, ile ratsuko tase nku inu. Ngodjo udja bo mwana hangu, djangare mdrumme haho. Ngodjo udja bo mwana mnyabuda zindri ziriyo. Ngodjo djangare Mustafa waho bo mwana. Tule roha. Tule roha ba ngodjo udja. Tulili abo mwana ba ngodjo dja manga ho. Shadia. Madame Hadji. Madame Hadji. Watere jutsa wanu, wango mijutsa wanu. Non, non, sans filme. Hein ? Eh, non, pas sans filme. Mwana pvatse nyama tsiyo. Ngana habari. Manga una habari, uba izi retard. Kama manga na changement. Les zéros, pia, pia, changement, pia, pia, pia. Wallah. Ama mtu ka mwananya, kwa mwananya, kwa pia, pia, changement. Mafarasha shiliya. Dada woyi. Wazi mama Hadija, mimi mama Karima. Oyi pa. Bantu filme hayi. Sheleze kamba iho. C'est ça le problème. Mwambie wanda. Hata mi ntsoona pvanu ko. Shahida de haji. Hata pvanu mimi hatoni ya vinura. Inde right ya ila. Sharake jaiz. Ngwambio. Amba courage, mama Hadija, mimi mama Karim. Ok. Hari marahaba mendji. Anambia mama Karim, hari marahaba mendji. Mama Hadija ndi hamba hili. Usa uyo tula lakile. Shia. Moisha, bali tu filme. Non, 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 tu filme hunu, yana baba tu filme. So what? Wo, shaka dari mo mlango baba. Wata bila, wo, shama biye kaka tu filme. Ndio telefoni yangu ndio kausone. Ina ndio kaufilme. Ah, ndio kaufilme, na kaufilme. Wala kocha na mtu en direct wa para. Ewa, marahaba. Ewa, bo samahani. Ayi, kabali ba, unakusema nyu hizo bali. Zili kusukuma hula. Zili kusukuma hula. Uswali. Isha tandolo. Atsahiri. Ala mtu kaza uimbi, mama mtu kwa uimbi. Ewa, mdjomwambia. Miriam, mdjomwambia. Lango maza usuka. Wondaye. Umire mdjomwambie masi. Ah, we mndru ndo seba. Engono. Ah, yule raka juzi, totele djimbo ila. Yule raka juzi raka obehele ka. Ulando ha, ulando ha, mteze mwana. Kasina za ujali. Unu nda za ujati hunu. Rika ula mdzadze mwana, ula ndo leva ula kaya, juzi, halafu nde mwana nuzula yakaumbiziwa, halafu unu ndo wa za ujati. Quelles sont les solutions les plus prometteuses pour soutenir la décarbonation des entreprises ou les groupes solidaires, confinement de droite, responsable business développement chez Delta Group, Denis Marchal, Mesdames, Messieurs, avant, Wamasi, Miriamu wambia wenu. Miriamu. Anani, ah? Kusukuma ule tunu. Ewa. Sio? Yeyi honda huni yoyi. Unada. Ngamtsudo monisani nkuhu katsi. Mdjo manga tsi nyangu. Wallahi, upisha ndani tsi nyangu manga. Wallahi. C'est bon? Ngaritsi mbapvi pvanu mba crédit djo hizi. Mba crédit djo.